Primeiru liu mak ita ko'alia kona-ba Estadu de Direitu, Estadu Demokrátiku, vontade populár ne'ebé maka iha ne'e tenke asosiadu ba iha instituisaun ida ne'ebé, organizasaun ida ne'ebé bele presta nia servisu ida mais efisiente, mais efikás, mais justu ba iha ninia sidadaun sira. Entaun, instituisaun ne'e tenke kapavel, nia tenke eziste, nia tenke iha kbiit organizasaun ida organizasionál, para atu bele fó resposta ba iha preokupasaun sidadaun sira-ne'e. Entaun, ita bele fó ezemplu balu katak instituisaun sira, organizasaun sira ne'ebé ita temi daudaun iha setór justisa ninian, para atu halo asoens konkretas sira iha situasaun rua. Ida ita ko'alia kona-ba polítika sira ne'ebé ita orientadu ka halo alineasaun ba iha justisa sosiál. I ao mesmo tempo iha mós iha justisa formál ninian. Entaun ita hotu-hotu hatene katak ita-nia instituisaun sira konsolidadu daudaun, instituisaun sira tantu hanesan órgaun autoridade judisiáriu ninian komesa estabelesidu iha ita-nia área jurisdisionál hotu-hotu iha ita-nia territóriu. Apenas iha munisípius balu ne'ebé sei iha hela auzénsias, prezensas organizasaun ka instituisaun Estadu nian iha ne'ebá. Maibé ita ko'alia kona-ba polítika mapa alargamentu, ita komesa daudaun halo ona dezenvolvimentu institusionál sira, hodi nune'e instituisaun sira-ne'e bele besik iha ita-nia komunidade sira. Tribunál sira komesa la'o daudaun, ba besik daudaun ona iha tribunál, ba iha munisípiu sira, para atu bele lori justisa ida besik liu ba iha komunidade. Tantu iha justisa administrativa, justisa administrasaun públika Estadu ninian, ita haree katak prosesu resenseamentu sira ka prosesu rejistus la'o daudaun ba iha munisípiu sira, rejistu prediais ka levantamentus kadastrais sira, ita komesa lori husi nivel nasionál to'o iha munisípiu. Ita-nia tribunais sira komesa ba besik iha munisípiu. Prokuradór da Repúblika komesa espande sira-ninia servisu sira to'o iha munisípiu. Nune'e mós iha Defensoria Públika komesa halo servisus to'o iha munisípiu. Ita-ninia polísia investigasaun sira ho polísia seguransa komesa lori orden no justisa ba iha, orden no lei besik ba iha komunidade, para atu bele perseitua ka atu hametin ita-ninia fiar ida husi ita-nia komunidade ba iha órgaun jestór administrasaun Estadu, públika Estadu ninian. Entaun komesa la'o daudaun servisu ne'e paralela, permanente i fazeadamente la'o daudaun hela iha ne'ebá. Seluk mak ita ko'alia kona-ba ita iha medida sira ne'ebé ita halo aprosimasaun polítika kona-ba enkuadramentus legais sira. Enkuadramentus legais ne'e importante tebetebes para atu bele regulariza ba iha ita-ninia atividades no mós ita-ninia servisu sira kotidianas ka loroloron ninian, atu nune'e ema hotu-hotu bele halo kumprimentu ba iha legalidade, ao mesmo tempo bele kumpre ba iha direitus no mós deveres hanesan sidadaun, atu bele kumpre sira-nia dever. Por ezemplu, ita iha direitu atu bele halo keixas, halo reklamasoens ba iha ita-ninia direitu sira ne'ebé mak iha. Hanesan ema sidadaun, ita iha direitu, maibé nafatin katak ita tenke hatuur iha respeitu mútuu, iha buat ida, iha vice-versa, hanesan forma ida, jestu ida para atu iha respeitu. Seluk mak ita ko'alia kona-ba ita-nia ordenamentu jurídiku komesa la'o, ita ko'alia kona-ba ita-ninia rekursus umanus, no mós ita-ninia infraestrutura sira ke sai hanesan área prioridade ida ne'ebé sai hanesan interkonetividade servisu sira iha dezenvolvimentu institusionál, ita ko'alia kona-ba enkuadramentus legais, entaun infraestrutura no mós rekursus umanus sai hanesan área markantes importante iha, ita ko'alia kona-ba iha konsolidasaun Estadu ida ninian. Entaun, atu dignifika ita-ninia operadores sira bele iha fatin ida dignu, i ao mesmo tempo sira bele konveniente liu atu bele estuda ho di'ak, para atu nune'e sira bele esprime sira-ninia talentu, sira-nia kapasidade, sira-nia koñesimentu, ba iha faktus, provas, no mós direitu sira ne'ebé sira apura ba iha kazus litíjius rona. Entaun, iha ne'e ita presiza fó importánsia ba iha ne'ebá. Com certeza, nia alargamentu, ninia artikulasaun sei ba iha buat ida polítika ida ne'ebé, polítika formasaun, ba iha edukasaun ka hasa'e abilidade ninian, ne'ebé ita bolu dehan polítika formasaun ne'ebé ita halo.